Hasteni haphang lukurokni hamkraini bagwi uansugwi tabuk kwrwng kwrwng thaio panda songchawi tongo. Abaikheno yang Belbari block ni bising khopjaknai Gobindo Hall nogo bo haino tini panda songchajakha. Panda songchamani bisingtwino power tiller rok bakjakha, self help group rokno rang ri rok bakjakha, rijakha tei PRTC citizenship certificate rok bo haino rijakha. Panda songchamani bisingtwi Dharti Aba Jan Bhagidari Abhiyan no twi awareness panda o chengwi rinai wngwi thangwi manjagwi kha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Bono karwi manjakha montri Bikash Debbarma, manjakha teibo montri Tinku Roy tei West District ni SP Police, West District ni DM tei Belbari Block ni Chairman Roken Debbarma songrok bo haino manjakha tei Janjatiya Gaurav Varsh no twi no songchajakha o panda tei lukurokno bo haino khatung khaja khe panda manjakmani nukjakha. Belai hambai joto media rokno. Tini o jaga Belbari o Gobindo Community Hall o Dharti Aba Jan Bhagidari Abhiyan ni tini o jaga hall o soba wngkha. Ani logi tongo Montfort ni sister, tei Montfort ni joto cherai rok. Chwng dirgho 75 bosor chini bororok, bishes kore chini jonojati, chini Tiprasa, 75 bosoro chwng tabukbo bui bai baksa chwng yapri se. Karon agini je sorkarrok chini bororokno nailiya. Sudu rajniti khai thangkha, chini bororokni bagwi borok uansukya. Chini sorkar chwng chini bororokni bagwi uansugo. Tabukbo chikon chikon jeta issue tongmani, PRTC, ST card, tarpore Aadhaar card, ration card, bibhinno issue tongmani. Chwng tabukbo bui bai baksa thangwi aswk agugwi. Aboni bagwino chini Pradhan Mantri Modi ji tei chini o rajyoni Mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha ni netritwe chini naharmung, chini bororokno bo chwng bui bai baksa khaiwi yapri senani, bui bai baksa khai sogwinani, o uansugwino chwng thanai 15 tarik simi, mo masni 15 tarik jora chwng special camp chini bororokni bagwi, cherairokni PRTC, cherairokni Aadhaar card, cherairokni ration card, bank boi, bibhinno issue, chikon chikon issue tongmani joto pusogwi rinani bagwi, chini cherairokni bagwi bibhinno chini bororokni bagwi je je komi tongmani, o komino chwng pusogwi rinani bagwi chini o program phai manjak paikha chini joto o amchaini joto rangchakni khajani takhuk tei bukhuk song tei chini cherairok student rok. Bwskango chini cherairokni bagwibo, chini student rokni bagwibo, chini department, ST, Tribal Welfare Department, chini cherai khwnairokno bwskango agok rinani bagwi. Bwrwirokni bagwi, bishes khai bwrwirok college ni pore borok thangwi borok tongwinani chanani bongni hostel ni bebosta khaijakya. Chini sorkar phaimani pore chwng Agartala o Women's College o 100 ta seat khai rikha bongni tongnani bagwi. Bwskango borokni jara tini student 12 pornairok, borok college o kanai, college o kaphuru university thangnai, college o thangnai borok aphuru borok tongwinai. Kwrwini bwsarok borok tongnai Agartala o porikha khai. Aboni bagwino chini borokni bagwi bwskango je cherairok porinai borokni bagwi, bwrwirokni bagwi teibo hostel ni bebosta khainani bagwi, chwlarokni hostel bebosta khaina bagwi chini sorkar uansuk tongo. Bwskango chini cherairokni bagwi tabukbo je je osubida tongmani bwskango chini sorkar khainai. Belai belai hambai.